Witam Was pięknie. Są my nad jeziorem Paprocańskim, no wedle Tychów. Kiedysik to była wieś Paprocany, a ten to zbiornik wodny, on jest sztuczny. On powstał w roku 1796 na potrzeby huty paprockiej albo huty paprocańskiej, jak kto woli. Jak powstał? No, sam ciągnie rzeka Gostynka, ta rzeka spiętrzyli i tak to się stało. Dzisiaj to jest richtig taki ośrodek, kaj se ludzie mogą dychnąć, nie ino od nas z Tychów, ale też mogą kudą przyjechać. Co sam je, jak się rozchodzi o przyroda. Powierzchnia, no to ja wam powiem, że ona za wielko nie jest tego zbiornika, ale długość ma 2 km, szerokość pół kilometra, a głębokość jest rozmaito. W najbardziej głębokim miejscu to jest kole 3,5 metra, ale to jest te takie chyba jedyne, tak przeciętnie do 2, góra 2,5 metra. Także się sam raczej nie utopicie. No jak to jest z wodą, to też ta woda przyciągła rozmaite stworzenia. Czapla siwo, łabędź niemy, rozmaite sorty kaczek. No a we wodzie to też jest raj dla rybaków. Ja też wam za chwilę o tym powiem, co sam jest, ale to przede wszystkim leszcz. Sum też sam bywo i to całkiem niezłe, wielkie sztuki, pojedyncze sztuki amura. Także wokół tego jeziora Paprocańskiego narosło wszystko, co je i do ludzi, i dla zwierza. Za moimi plecami i przed moimi oczami kąsek richtig pięknie zagospodarowanej przestrzeni. Ja już jest staro, mnie się najbardziej podobało to, że sam nie trzeba łazić po jakimś żwirze i no pięknie jest narychtowano taka ścieżka, co byście se nóg nie połamali, jak uną przyjdziecie, a wstęp jest bezpłatny. Miejski Ośrodek Sportu, Rekreacji oferuje właściwie wszystko dla wszystkich, dla każdego, i wypożyczalnia sprzętu sportowego, wodnego oczywiście. Są tam też rozmaite boiska do futbala, do siatkówki, kort do tenisa ziemnego, a za moimi plecami, jak się podziwocie, to tam też mogą se dziecka przyjść z rodzicami, pochulać, a jak się komu będzie chciało pić albo lodów zjeść, to też tam to i dostanie. Wiecie, ja zawsze określę poziom cywilizacji według tego, jakie są haźle. Może to nie obyczajnie o toalecie rozprawiać na takim filmie, ale gdyśmy każdy tam chodzimy i sam to jest poziom richtig europejski. To jest ważne dla tych, co mają słabe ząbki. A też co najważniejsze, toaleta przed kulturą. Sam się odbywał od paru lat taki festiwal pieśni szantowych. On się nazywa Port Pieśni Pracy. No koniecznie musicie ku nam przyjść, jakście nie są z Tychów, bo Tyszanie to już wiedzą. Po mojej lewej ręce Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Już jak wam go dała, co sam wszystko możecie robić, ale jak ktoś ma pragnienie zostać żeglarzem, to sam też te kursy będzie mógł zrobić. Tą drogą możecie na kole dojechać aż do Promnic. Co to są te Promnice? To jest Pałacek Myśliwski, wert obejrzenia.
który został wybudowany w 1861 roku w takim stylu neogotyckim, ale ten kierunek angielski. Choby go z zewnątrz obejrzeć, to richtig je piękny. Stoja w miejscu, które śmiało można powiedzieć było początkiem jeziora Paprocańskiego. W 1703 roku niejaki Baltazar Promnic wybudował hutę paprocką, a huta potrzebuje wody do napędu koła wodnego, do chłodzenia walców, coż wam by da go dać. I było potrzeba richtig dużo wody, stąd ta huta musiała mieć woda. Resztki tej huty są za moimi plecami, po mojej lewej ręce. No nie są to takie resztki, bo tam jest coś inkszego dzisio, ale miejsce to miało rozmaite koleje. Na pewno znacie takie nazwisko John Beldon. John Beldon w pierwszej połowie XIX wieku ta huta zmodernizował. No i właściwie mało kto wie, że sam też na Paprocanach był taki ośrodek przemysłowy. Dziś to miejsce to jest adres nad jeziorem 44, a Paprocany to kiedyś była wieś. Dzisiaj to jest dzielnica Tychów, no i też padomy na te nasze jezioro Paprocany, Papry albo jezioro Paprocańskie. Już jak wam zaśmiała jakieś liczby godać, ale się dziwą, kutki dwie wiszą. Myślała, że to jakie kutki od łódki, a nie. Narodziła się nowa tradycja i ja się richtig z tego raduję. Wiecie, jest taki obyczaj na całym świecie, że ludzie jak se przoją, to ta miłość zamykają we kłódce, a klucz wyciepują do wody, co by nikt już tego nie otwarł i nie zepsuł. Klaudia i Paweł, 6 stycznia 2015. Pozdrowią was. Zaproszę sam wszystkich zakochanych na molo do Paprocan, nie no z Tychów.